Hello children, how are you today? Today we will take Unit 11. Unit 11 بيشبه ال Beautiful Mind ب Unit 8. إذا بتتذكروا في Unit 8 أخذنا What are they doing؟ كانت هذا الدرس أخذنا فيه الفعل المضارع المستمر، يعني الفعل الذي يحدث الآن. What are they doing? They are drinking. He is jumping. It is singing. They are dancing. Okay، أخذنا هاد إنه مع الجمع حطينا are و ing للفعل، ومع المفرد حطينا is و ing. ال is مع he, she, it، وال are مع we, they, you. و I am، I بحط معاها am. Okay، هلا درسنا هون Is the cat jumping? You know, the children, they go with the school trip to the وادي موجب. Okay, and راحوا بعدين على المكان اللي فيه الحيوانات، هذا في وادي موجب. راحوا رحلتهم وقالوا لهم المرة الماضية إذا بتتذكروا إنه رح ناخدكم المرة الجاي على وادي موجب، وإنه هون رح يكون في mountains جبال، وسألوا في حيوانات، قالوا لهم رح يكون في حيوانات، but you mustn't run or shout، ممنوع الصراخ أو الركض. Okay، إجوا على وادي موجب. Okay، وهذا مين هو؟ قلنا عنه ال guide، الدليل اللي رح يرشدهم. Can you see that bird? It's an eagle. It's an eagle. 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 Can you see this bird? It's an eagle. هذا الطائر النسر الكبير. Where is it? Is it sitting in the tree? هدول عم بتطلعوا مش شايفينه، وينه؟ قاعد على الشجرة. Is it sitting in the tree? No, it isn't. It's flying in the sky. It's flying in the sky. هما مو شايفينه، يأشر لهم عليه مو شايفينه، فكروا بالشجرة. Is it sitting in the tree? No, it's flying. هو عم بطير بالسما. What's that animal? طلع عليها، شو هذا الحيوان؟ What's that animal? It's a goat. ماعز. It's a goat. Is it looking at us? Is it looking at us? عم يطلع علينا. Yes, it is. Many people come here to see them. They are safe here. إنه ما بتطلع علينا، متعودين دايما بيجوا. Many people بيجوا، كتير من الناس يتفرجوا عليهم. وهذا ال goat اللي هو له قرون. They are safe here. هم في أمان هون، هدول الحيوانات في أمان. Look, it's a cat. It has small brown ears. It has small brown ears. شوف هاي القطة مختلفة عن القطط العادية. It has small brown ears. لها أذنين قصيرة أو صغيرة وبنية. It's jumping. It is jumping. ال cat غير عاقل بنحط لها it. It is jumping. طلع عليه. Are you taking a photo مازن؟ أنت عم تتصورني؟ Yes, I am. Yes, I am. I قلنا تاخد am. Are تيجي مع you أو they أو we. Is بتكون مع it أو he أو she. Okay، إذن عرفنا هون اللي هو المضارع المستمر. المضارع المستمر يعني المضارع الذي يحدث الآن. تمام. Look at the pictures. Look at the pictures. Is it sleeping? Yes, it is. Is it flying? No, it isn't. Is it jumping? Yes, it is. Okay.